je et cetera ni kok, ba kwbangma oro political rights tongo, language ni kok tongo, land rights tongo, bono bisingo phano et cetera mane to tabok nai nai di kaisa sign signature khaina thangkhe particular jodi kwbangma swina thangkha hwnkhe kolokma swi to sign khlai laiya. Omo just eksa preambles. Chwng sai mano India ni je constitution tongo, Constitution of India ni kaisa front page o swijak kaham khe tong tongo oro. Mane preamble wngkha puila ni chengdrop kok, bisingo kwbangma details tongo. Tabo oro ang sana thangkha to sabai maya. Kuno kuno kok tongo kisa misa chwng. Aswk bo mana rwmani tongo balance o, hai khe tamo wngnai chini kwbangma tamo sotru tongo, enemies kwbangma tongo. Chini kaham kaham sujog subida phai tongmano nugwi kwbangma chini Tiprasa bo tongo, buini borok bo kwbangma kebengnai tongo. Haini bagwino aswk bisingni details rokno chwng sukrubwi buino srai srai chwng saya. Haiphano oro je jaga preamble o swijak tongo je political rights tongo, land rights tongo, srai srai economic development ni kok swijak tongo. Yang bisingo khai details tong tongo. Abo Maharaj sai mano. Maharaj ni bisingtwi jehetu chukti wngo.